Maluk sira, Partidu KHUNTO sei kontinua luta ba kbiit-laek sira-nia moris di'ak wainhira kaer ukun iha governu dasia. Kompromisu polítiku ne'e hato'o husi Prezidente Partidu KHUNTO ba militante no apoiante sira iha Maliana. Prezidente Partidu KHUNTO Armanda Berta dos Santos hateten, KHUNTO mai ho vizaun atu haree ba povu nia moris. Tanba ne'e KHUNTO kontinua luta ba nia ema kbiit-laek sira, hodi bele hadi'a povu nia moris liuhusi setór ekonomia, edukasaun, saúde, defeza no seguransa. Partidu KHUNTO sei tilu hodi rona halerik sira ne'ebé inan-aman sira, kbiit-laek sira halerik loron kalan. Ho ida-ne'e mak Partidu KHUNTO hamriik hodi bele haree ba nia ema sira. Partidu KHUNTO sei povu fó fiar iha eleisaun parlamentár ida-ne'e, ho esforsu tomak hodi haree liuliu ba setór sira hotu-hotu. Setór edukasaun, saúde, infraestrutura, ekonomia, sosiál, seguransa, defeza i no mós seluk tan. Iha atividade kampaña, líder supremu Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori Bucar husu ba joven hotu tenke hadomi malu hodi kria pás no estabilidade nasionál. Labele haree ba kór partidu no kór organizasaun, tanba joven mak futuru ba nasaun. Tanbasá KHUNTO ne'e, ho nia pombu ne'e mak pombu ida ne'ebé mak ois prontu lori dame ho pás. Iha mós ne'ebá ita-nia Maromak hatete, ha'u mak ida-ne'e. Nia lori espíritu mai atu fó dame ba juventude sira iha Timor laran tomak. Iha PSHT, KORKA, Kra Sakti, Kolimau, 5577. Ita sai inan ida, ita sai aman ida. Ita sai família ida de'it. Haluha pasadu, haree ba futuru, tanba ida-ne'e ita-nia moris di'ak. Ne'e la hanesan, líder ida la hanesan. Líder ida ne'ebé haraik an, líder ida ne'ebé atu hamutuk ho joven hotu-hotu. La tane liman ba kualkér sé ida de'it. Lori Kosarbeen luta hodi halo joven hamutuk, ne'e só ida-ne'e. Partidu KHUNTO mós kompromete wainhira kaer ukun hodi forma governu dasia, sei hadi'a infraestrutura bázika iha instituisaun PNTL, hasa'e vensimentu no osan alimentasaun ba membru PNTL sira, atu nune'e bele hadi'a sira-nia moris hodi bele presta servisu ne'ebé di'ak ba nasaun. Atividade kampaña Partidu KHUNTO hala'o iha kampu futeból Maliana, hetan seguransa husi PNTL no observa husi CNE, no observadór nasionál ho internasionál. Husi Bobonaro, João da Costa, Sebastião Noronha, hato'o reportajen ba Jornál Eleisaun. Hai, telespetadores, atu hetan informasaun atuais no faktuais, keta haluha inskreve no hanehan butaun notifikasaun, hodi fó komentáriu no fahe tutan ba média seluk.